Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. Musaafirim şansora karşımda oturêr. Bu sebeptän, saygılı dostlar, sizä dä teklif ederim büünkü günü, bu yarım saadı bizimnän birliktä geçiräsiniz. Meraklı hem önemli bir temamız büün dä studiyamızda ötecek. Kalın bizimnän, bir-iki kıpımdan sora studiyamıza döneriz da bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän hem programanın temasınnan. Saygılı dostlar, tanıştıracam büünkü programanın musaafirinnän, söledim da, isteerim sölemää, ani büün bizdä musaafirliktä bulunêr kompozitor, üüredici, skulptor, resimci, maestro in arte Vitaliy Mancul. Zaman hayır olsun, Vitaliy Anatolyeviç. Hoş geldiniz studiyamıza. Saa olun, teklif ettiniz. Vitaliy Anatolyeviç, sizä dä, seyircilerä dä isteerim sölemää, ani altı yıl geeri aramızdan, deyelim, gitti. Gitti, gitti, gitti öbür. Gitti, çünkü biz onu sansın bekleeriz hem sansın gözledik, ani geeri dönecek. Altı yıl, oktäbr ayın 6-sında aramızdan gitti bizim anılmış peetçimiz, yazıcımız, aktörumuz, jurnalistimiz Pötr İvanıç Moyse. Söledim, biz onu gözleeriz da, büün programaya hazırlanarkana bulduk bir programayı, izledik, angısını yaptıydık Pötr İvanıçlan da, kär, ani redakţiyada biri-birlerimizä söledik, ani gözleeriz biz onu. Siz pek çok yakındınız, pek yakındınız. Gözleersiniz mi, inanacaanız geler mi, ani altı yıl şansora yok aramızda, hem karşı gelmeersiniz, seläm vermeer, sormêêr, nasılsınız. Bän söleyecäm bir iş, nicä her kerä, açan bän çekedeyim kendimdän ileri dooru yazmaa türkülerimi, osa yok nasıl söleyim, ani bän şiirciyim, sölärdim ölä dä hep bir. Bän hep bir getirdim aklıma Pötr İvanıçı. Zerä her kerä, açan bän yapardım bir iş, bän ona açardım telefonu da deerdim: "Pötr İvanıç, bendä var bir eni duygu. Hadi gel, bekleerim seni çoktan, yanına naşey getirecän?" Da getirärdim, biz ikimiz onunnan barabar yapardık. O bana yapardı onu taa gözäl, uzaldar, gözäl olsun, nicä literatura tarafından. O bana ne kadar büük dosttu, ne kadar büüktü yardımcıydı. Biz onunnan işlän çıkardık, ani sansın yazardık da hep, nu, eni türkülerini dä açan o zaman, o vakıtlarda onunnan yazardık. Sansın biz ikimiz yazardık bir neste, bir şiiri. Da onsuz bän yapamardım. O şindi yanımda, te bän açan getirdim aklıma, bän o şindi yanımda yaşêêrım. Yok nasıl tölä onu tutayım birazcık, osa, nicä söleyim, taa ileri o zaman bän dä tütün içärdim, tütün da biz ikimiz ölä tütün içärdik. Şindi yok ölä, yok nasıl te bunu te bän unutayım da, o hep bir yannaşık. Ama sansın geler, ani kapuyu açacek. Ölä dä var, herkez açan te şiirleri. Bendä kiyaadı, onun kiyaadı, angısını biz o zaman barabar yaptıydık. Şindi yanı hep bir açık. Hep bir açık. Vitaliy Anatolyeviç, ama siz nesoy tanıştınız Pötr İvanıçlan, tutêrsınız mı aklınızda? Ne zaman? Tutmêêrım, nicä tutmayacam. Bän tutacam aklımda, zerä bän küçükkän, o zaman, o vakıtlarda, o zaman işlärdi PЮЭС adısı, предприятие южных, hem vardı kültür, ev kültürü, energetik, bilmäm, nicä sölemää. Da orada işlärdi. Da küçüktän bän onu tutardım aklımda. O zaman da o bana getirdiydi aklıma, ani söledi, te sana vererim. Sän hem üüsek oraya kalkındıydık, ama naşey biz orada oynardık, bilmeerim, naşey da söledi, te sendä iki var araba, te bölä bir büük, bir dä politseyskiy araba. Ayır, angısını ayıracam. Oyuncak. Oyuncak. Aha. Da bana anam arardı. Al te bu büüünü, arardı. Al o büüünü, büük taa paalı, te. Bän ayırdım te bu küçüünü. O говорит, te bän tuttum aklımda seni, zerä sän ayırmadın, naşey sana sürärlär. Sän ayırdın, naşey sän kendin sevdin, da te onu te aldın. Makar ki o da diil ölä pek paalıydı, ama te onu da sän ayırdın, naşey sana taa geler canına taa yakın. Te onu, o deer, onu bän tuttum aklımda. Da açan biz nicä buluştuk. Bän studiyada oturardım, işlärdim. Açılêr kapu, girer bana adam. Ölä seslän, bän onu televizorda görärdim. Bän tanıdım onu. Deerim, o, bu Moyse, sän naşey lafedersin? Sesindän dä. O girdi tölä, tölä o sesinnän. Ne bu, can patlacan? Te bän geldim. Bekledim, sän geläsin, bän girdim. Däduçin, ah, o laflar. Da, deerim, Pötr İvanıç, otur, sän Moyse, deerim. Sän naşey beni, deer, tutmêêrsın aklında? Deerim, ne andan? Sän küçüktün, bölä, sän, ama bän tutêrım aklımda, ani bana verärdilär o maşinacık, onu, bunu da. Onu da, ama küçük uşak, ne annêêrım, ölä büük uşak adam, sesiydi bölä. Da açan girdi, deerim, ya bak oraya. Tak, bän şindi oturêrım seninnän, çok var lafımız. Da oturduyduk biz, oturduyduk da biz ozaman bir 3,5-4 saat lafettik onunnan. O sora çeketti göstermää bana şiirlerini. Onu da bölä açıldım, deerim, bak oraya, Pötr İvanıç. Bu şiirleri yok nasıl yapmayasın, yapmamaa türkü. Da yavaş-yavaş çekettiydik. Sora bän ona yardım ettik. Biz ikimiz barabar onu düşündük yazmaa. Sesinnän onun şiirlerini. Bu disk var. Biz onu çıkardık. No, o te o ilk kerä bän onu tutêrım te bölä aklımda. Açan o girdi, baktı, söledi. Bekledim, sän beni bulasın, ama bän kendim geldim sana. Da oturduk da, bän 3,5 saat çekettik lafetmää, getirmää. Da o vakıttan biz buluşardık şindän her gün. Vitaliy Anatoliç, ama isteerim buradan nışannamaa, ani hepsi yazıcılar o kadar açık kompozitorlara, türkücülerä diil. Siz cümledä anılêrsınız, nicä bir zamandaş, deyelim, zamandaş dediynän gençlerin halındaysınız, bölä rap muzıkası, neysä isteer şindi gençlär, ölä muzıkaylan da siz zanaatlanêrsınız. Ne kadar kolay Pötr İvanoviç verdi sizä izin ya da kolaylık onun çizgilerin derin filosofiyalı yaratmalarına bölä zamandaş hem ilin bir muzıkayı koymaa. Bän söleyecäm bir iş. Çoyu onu bilerlär nicä adamı, angısı ölä şiirci, üüsek urdan, ani o sesinnän isteer göstermää, ani o ölä dayaklı bir adamdı ölä. Gözü, bakışı da ölä biraz aar, canı da, açan o bir kimsini sevmärdi, o sevmärdi, naşı olêr, o hep bir aar ölä bakardı, bakışı da vardı. Ama bän bilerim onu öbür taraftan da. Öbür taraftan o ölä bir şakacı adamdı. Pek çok. Çoyu alem bilmeer, no biz açan kimär kerä olardı, çekedärdik yazmaa şiir. Bän onu şaka tarafından gösterärdim. Biz çekedärdik gülmää dä, ölä dä başına çıkaramardık o şiiri. 2-3 gün ölä buluşardık, hep bir dä, hep bir güleräk olardı. O şindän bu kadar derdi: "Всё, sus, yeter, sän vermeersin bana adam", ölä başardım o şiiri. Zerä şaka tarafından pek çok adamdı, pek ölä bir büük canlıydı, ne kadar, nicä söleyecäm, te o da, te o türküyü hem büük işi yapêr iki kişi, o же onun lafları. Yuhayda o bana yardım ettiydi biraz laflarlan. Çok ne kadar bendä var, çok şakacı türkülär. Yanında onun da lafları katılmış orada hep o kadar. Zerä bän tabii ki deerim, o bir ölä, ama te söleersiniz, ani gençlerin, te genç rap muzıka, onu, bunu. Bän gençtim ozaman o muzıkayı. Ölä çıktı, ani şindi yadan, şindi yok nasıl söleyim, bän gençtim, ama hep o kadar, burada lääzım, neçin biz onunnan ölä olduk nicä birliktä, zerä halis onun te bu derin duygularını bana etişmärdi. Bän görärdim hepsini şaka tarafından, ama orada etişmärdi halis te o şaka tarafından, ama olsun biraz taa derincä. Da te o derinnii onda o çıkarardı kendisi. Da bän şey seslärdim, naşı o deer, deerim, bak orayı, iki-üç lafta biz hem şaka taraftan baktık almaa, gülmää, naşı olêr yaşamakta. Hem o ölä dä derin kazıldı. Ani girer o laflar halis ceerlerin içindän, nicä deerlär rusça, в печёнку. Vitaliy Anatoliç, ne kadar sık sölediniz, oturardık, yazardık, ne kadar sık yazardınız, diil deyelim, hazır şiirä muzıka koyardınız? Bizä kimär kerä olardı, ani vardı nasıl yarım saadın içindä dä yazmaa bir, halis bir büük, bir gözäl bir. Yarım saadın içindä. O nicä gelärdi. Kimär kerä olardı biraz taa oya, zerä bän tabii ki deerim, biz çekedärdik yazmaa, yazmaa da, açan lääzım şaka tarafından bir şey yapmaa. Bulardık bir laf da gülärdik, onunnan vardı nasıl gülmää, durgunamardık hiç. Onun için ölä uzaldı. A bir taraftan da bän pek çok şiir aldıydım türkülär için yazmaa, ani onda çoktan yazılıydı. Onnar yazılıydı, ama yazılıydı salt filolarda. Da ozaman biz çekedärdik düşünmää, nicä çıkarmaa kiyaatta. Vardı, az vardı bizdä vakıt, ama hep bir etiştirdik çıkarmaa. Bän sanêrım, ani gelecek vakıt, te bilmeerim, sanêrım, ani beni kultur bakanı işiderlär. Sanêrım, ani yakışık toplamaa hep şiirlerini da yapmaa bir büük kiyat. Da o, zerä Pötr İvanıç, tabii ki, söleyecäm, o gagauz klasiyi. Var nasıl bölä söleyim. Bän utanmêêrım bölä sölemää. Bölä bilerlär çoyu. Çoyu şiirci dä nicä istämeersin bunu, nicä söleyim, içinä koyêrım, bu ölä dä var. Ölä dä var. O kusura kimsey bakmasın. Ölä, onun için bu taa bir kiyat lääzım yapmaa, da lääzım yapmaa, göstermää orada biografiya tarafından da çok, ne kadar yazmaa, yazılsın çok. Da sora çıkarmaa şindi şiirleri. Vitaliy Anatoliç, bizim oldu kısmetimiz lafetmää Pötr İvanıçlan, işlemää onunnan, lafetmää, o yaşarkan taa, 65 yaşını tamannardı o yıl, 2017-ci yılda. Gagauziya radio televizionu geldi musaafirlää Pötr İvanıçä. Bän isteerim şindi bizim yardımcılarımıza yalvarmaa, koysunnar, biz bir kıpımını aldık. Bu programadan isteeriz göstermää hem sizä, hem bizim siiredicilerä, görsünnär, ne Pötr İvanıç, ne soy şaka, hem ne o söleer kendi yaşaması için. Teklif ederim bizim yardımcılarımıza, koysunnar bu süjeti, bakalım birliktä. Karşı Ermeni. Bu demäk ki, yortu, nicä dä yortu gibi, nicä dä, ne o büük yortu mu, ama ölä şaka esabı, nicä bizim duamız Allahtan verdi, verili. Bak, bizi kimsey plana koymêêr duuduracekkan. Biz bezeli kendimiz geleriz. Şakadan mı, gerçektän mi, ama geleriz. Şindi nicä hepsimiz, nicä dä bän hep onnardanım. Te 6,5 yaşında oldum büün. Nu, kalanını söleyim, sölämeyim. Da bizim dildä sölemää onu taa kolay, 65. Kaldı taa o kadar da tamannayacez bu dünnä nesä, nicä deer, örnääni, plannarını. Yortu, nicä dä yortu. Herbirimiz sevineriz. Uşaklar geleceklär. Biri gelämeyecek, o gelecek biraz taa geç. Bu da ne büük, kadınca oynamaa, bän bilerim. Bölä gündä dä bir tatlı laf, bir nesä ii adamak uşaklara, bir nesä, deyni, onnar yaşasınnar sora taa islää. Bendän nicä demää, sora ne oldu pek ii. Onnar diil, ani heptän geeridä kaldılar, ama onnar sora hazır var. Demäk ki, kim biler beni, onnar hepsi işittilär benim sesimi, angısı radioda, angısı televizionda gördü. Sansın boşuna yaşamamışım. Başka ne söleyim? Artık vakıt geçti gündän. Açan dedin, bulcan beni, bulcan. Gözlä beni, uyan şindän. Başça durêr çiçek daymaca. Fena kızlar bakêr incä. İstämeerlär sana karşı yanayım. Emin edeyim, çok sürtmeyecäm. Kurtar beni, kurtar beni, canım. Aarêêrmıysın da bulmêêrsın. Uzun yolda çoktan beki dindin. Kimä sorayım da annatsın? Buldun mu ne, kendin mi kaybeldin? Bölä, Vitaliy Anatoliç, bölä laflarlan, bakın, ne kadar alegoriyalı, ne kadar şakacı bir adam 65 yaşını tamannêêr. Büün, deer, tamannêêrım 6,5 yaşımı. Taa o kadar yaşayım da hepsi tamannanacek. Ne kadar duygusal hem ne kadar bir taraftan da pozitiv düşünän. Bir yıldan sora Pötr İvanıç ayırılêr aramızda. Büün yok, taa bir kerä tekrarlêêrım, ani, ama herkezimizä geler, sansın gidärkän yolca karşı gelecez. Te bän şindi ölä çıktı, ani kimerkää yaşêêrım onun tarafında, Vışkada orada. Da kolerinerim, kimerkää hep o yoldan, angısından o gezärdi. O yayan sevärdi gezmää. Da te o var bir köprünün yanından, o hep bir geçärdi oradan. Yanında birkaç kerä geçerim da, tölä geçeriz da duyêrız. Te şindi ya bän, te bän bilmeerim, neçin bendä ölä olmêêr. Bendä yazılı çok var material da, bän isteerim hep o filmi, o kinoyu çıkarmaa. Nicä o çıkardım onu. Onu lääzım şindi salt toplayım. Da bän çıkaracam da gösterecäm, nicä o gezärdi, hep bendä o çıkarılmış, nicä o inärdi oradan, o köprülerdän gezärdi. Da geerdä olacek, işidecek onun şiirleri. Bunu hep başaracam, taa biraz vakıdım olsun. Da var şindi bizdä beşinci, üçüncü yıl, düşüneriz, nicä çıkarmaa üzä bir işi, yaptıydık onun büstunu, o şindi hazır. Aha. O bizdä hazır, şindi lääzım salt bizä versinnär. İzin. İzin versinnär, te biz bunun için dä şindi kaçınêrız. O, nicä, çıksın üzä. Neredä koymaa, bir erdä mi onu neetlenersiniz? Var bizdä yapılı proekt, da şindi hepsi yapılı. Şindi bän çekedecäm toplamaa podpis. İmzaları. Aslında imzaları. Deyni vermää sora kultura bakanına da o vakıttan çekedilecek yapmaa. Var proekt da duracek, onun yanında pedkoledj, pedkoledj hem yanında dom, ev, İncä zanaat evi. İncä zanaat evi. Orada önündä biz ondan çekedecez. Da çekedecek ilktän Pötr İvanıçtan. Da sora, bekim, olacek kuvet, biz çekedecez yapmaa taa çok insanı, angıları braktılar büük iz Gagauziyada. No ondan biz çekedecez da te 3 yıl içindän çıkêr. Bän hep sanêrım, biz başaracez. Te onun önündä bän kendim biraz duyêrım, ani bän te bunu, ani yapamêêrım, taa hızlı olmêêr bendä. A kalanı olacek hepsi islää. Allahın kuvedinnän hepsi gerçekleşecek. Vitaliy Anatoliç, bän yok nicä sormayım sizä, birkaç yıl öncä kultura evindä Komrat kasabasında bir literatura mı, yaratma avşamı mı olduydu. Sţenadan Pötr İvanıçın dostları, tanıdıkları, senselleri okudular onun yaratmalarını. Bän dooru informaţiya bendä varsaydı, bu oldu sade bir kerä. Plannêêrsınız mı bölä bir şey yapmaa? Çünkü onun, taa bir kerä çizgilerim, onun yaratmaları o kadar derin filosofiyalı ki, onnar karşı geldiynän şaşêrsın onnara. Bunu, bölä işleri biz diil ilk kerä yaptıydık. Biz hem ilk kerä biz yaptıydık, açan o yaşardı. Bän getirecäm aklınıza, hep kulturanın evindä o yaşarkan biz yaptıydık da toplandıydı çok insan, angıları muzıkantlar oynardılar o zaman. Pötr İvanıç kendi şiirinnän islää. Biz dä çalardık herkez türkü onun şiirlerinä. Sora açan o geçindi, biz yaptık bölä. Te bän, tabii ki, deerim, yapmaa bölä bir avşam, вечер, ölä çıkêr. Te bän başardım te bu işleri da olsun barabar, hem bu kinoyu prezentaţiya olsun, hem bekim dä çıkacek üzä bu, da yapmaa bir gün, angısına var nasıl sölemää, büün te olacek Moyse günü. Geldi taa biraz vakıt lääzım bunun için. Bän bilmeerim, nasıl ölä çekler uzun. İstämeerim lafedeyim politika için, onun için, bunun için, ama hepsi bizä yardımcı lääzım olsun taa Ministerstvo kulturı respublikadan. Oradan bekleriz sizi. İlktän buradan çekecez. No açan gelecek te bu vakıt, biz yapacez bölä bir büük barabar nesä. Hepsi birdän, kiyat ta birdän. Hepsi birdän. Kiyadı te bilmeerim, nicä kiyat için. Te naşı bendän o çıkêr, bendän biz o filmi, kinoyu başaracez Andreylän Bijinarlan. Yapıldı bizdä hepsi iş, bişnä kimär keçerez yavaş-yavaş toplamaa. Pek büük olêr bizdä. Skulptura tarafından, büst tarafından naşı lääzımdı yapılı Afanasiy Karaçobanın ellerinnän. Petka da yardım etti Beşalmadan. Kızları onun, karısı yardım ettilär. Hepsimiz biz yaptık, naşı biz lääzımdı yapmaa. O büst şindän var. Te şindi biz kaldı salt beklemää. Bän lääzım toplayım te bu mesele. Podpis, sän nicä söledin gagauzça. İmzaları. İmzaları. Da bakalım, nicä ileri dooru gidecek bu iş. No biz yapacez hep kadar bunu. Vitaliy Anatoliç, sölediniz, karısı, kızları, el yazıları acaba kaldı mı, çok mu onnar sayıda? Beni bu kiyat raada brakmêêr. El yazıları varsa, onnar hepsi toplanılsın, kalmasın sergennerdä, evdä kalmasın. Yok, bakêrlar onnar. Var, hepsicii toplanmış, hepsicii var, hepsi durêr. Bän deerim, töt Lena, töt Lena karısı. Karısı. Töt Lena deerim. Hepsi var, hepsini toplêêr. Şindi adam o içericiktä, o kufnäda, neredä o oturardı, bän sanêrım, bän bir yıl oraya gitmedim, bän даже, bän bilerim, ani o durêr orada, pençeredä, ne, ne isteerlär. Pepelniţada hepsicii vardı, bloknot da, ruçkası da, hepsicii var. Hepsi toplu, kaybelmedi bişey. Kaybelmedi bişey. Bilmeerim, bekim dä muzeyä dä var nasıl vermää. Taa bana geler birazcık taa erken. Vitaliy Anatoliç, isteerim sormaa, film sölediniz dä, döneriz geeri biraz filmä. Pötr İvanıç tä biz musaafirliktä bulunduynan, o bizä mutlaka pindirdi bizi evin balkonuna. Da dedi, benim günüm başlêêr buradan, klisä çan sesindän. O gün dä güneşliydi, gözäldi bir hava, o klisänın o çannarı o kadar gözäl yalabardılar Yalpug deresindän. Bölä bir süjet olacek mı acaba bu filmdä? Olacek, var, çıkarılmış, var, çıkarılmış. Var süjet, nicä o taa nesedärdi, yaşardı da. Sora orayı katılacek te bu вечер, angısı toplandıydı, hepsicii okardılar onun şiirlerini. Bu da katılacek. Bizdä şindi sal bir duygu yapmaa o kinoyu, filmi yapmaa научно-публицистический, bilmeerim, nicä sölemää. Da, stil. Bilim publiţistika stili. Da, o düşüneriz yapmaa художественно-документальный. Deyni orayı çıkarmaa bir aktörü, angısı oynayacek onu. Bakalım, te birazcık bän sakınêrım, diil dooru yapmayım. Da onun için dä düşüneriz, onun için dä biz durgunêrız te bu iştä. Var, çok var material yapmaa. Umutlanêrız, ani başarılı olacek bu düşünülmüş proektiniz dä kısa zamanda mı, bekim, Alla versin, Gagauziyanın yaşayannarı göreceklär. Acaba büün yanınızda olaydı Pötr İvanıç, ne lafedeceydiniz, ne yapaceydınız? Bän sanêrım, yapaceydık pek çok türkü. Olaceydı türkü bir sora. Biz hep bir açan buluşêrız. Bendä duygular, onda o kimär kerä o açar telefon. Baba, ne zaman gelecän? Naşey dä orada? Var mı bir iş? Tutun işä, gel olayını. Bölä te, bitki günü haliz bän gelärdim. İstämeer çoyunu görmää, ama bän geldiydim. Da o taa bitki günneri, bitki adına da şiir yazardı. Gelärdi ona içindän, gelärdi, çıkarardı hep kadar. Bu onu tutardı pek. Sölediniz, istämärdi pek görmää, ama Pötr İvanıç ne kadar açık bir insandı, siz sölediniz, ama o herkezini kabletmäzdi kendi dünnesinä. Bän sizä söleyecäm, bän... Açıktı, açılarsa insana, üreendän açılardı, ama herkezinä kapu açık diildi. Yani bölä bir insandı. Bän dä hep öleyim. Bän dä hep öleyim. Bän açan görerim, ani angısından geler te o diil ölä pek açık energetik, bän kapanêrım, bän istämeerim göreyim, bakmaa da istämeerim. Bölä hepsi insan bölä yapêr. Açan güler, ani üstünä gelerlär, sän arkadan da sana söleerlär, açan üzünä dä bakêrlar, sölemää diil o lafları, angıları lääzım sölesinnär. Kim kapanmayacek, kim sölämeyecek? Vardı kimär kerä laflar da gidecän demää dä, ondan işiteriz. Bölä dä vardı. Hem ne kadar var nicä basmaa üstünä. Ölä vardı bölä. İstämeerim şindi getirmää aklıma, ama bu bendä var, naşey çok annadım. Pötr İvanıçın sevgili şiiri, angısını siz okuyêrsınız, seversiniz ya da muzıka ona isteersiniz koymaa, bölä bir şey var mı? Bän çok şiirinä onu koydum muzıka. Çok onun şiirinä çalêrlar. Bendä insannar da, benim dostlarım da. Onda o kadar var şiir, angılarını nicä söleyim. Var nasıl sölemää, seçän senin var çok uşakların da söläsin, angı uşaa sän taa çok seversin. Ya var söleyim şiirlerini, angılarını hepsini bän tutmêêrım aklımda. Bän bilerim, var Pembä sabaa, Can, Acı, Bakış. Bu hepsi şiirleri, angılarına bän okudum, angılarına bän yazdım türküleri. Küstüm. Çok var türkülär. Şaka tarafından bän pek severim. En büük kişi, büük kişi o türkü. Pembä sabaayı o yazdı. Açan bän ona yaklaştım, dedim, Pötr İvanıç, tölä getirdim aklıma birazcık te bunun için küçüklüümü nicä getirdim. Da o, te o çekettiydi, bän ona açan söledim, attım bunu. O yazdı bu türküyü, dedim. Te bak, o ne laflar da yazıldı sora türkü hızlı. Vitaliy Anatoliç, bän isteerim sizä saa ol sölemää, ani büün geldiniz studiyamıza, bakmayarak ona, ani sizin dä sıkı işiniz var. Andık büün Pötr İvanıçı, sanêrım, ani o da bizdä göklerdän bizimnän barabar. Hepsi o plannarı, angılarını neetinizä koymuşsunuz, elbetki, saalıklan gerçekleyin da Gagauziyanın yaşayannarı da görsünnär hem geçärkän o erdän, nereyi sölediniz, ani koyacanız bu büstü, taa bir kerä bakıp akıllarına getirsinnär, ani gagauzlarda vardı bölä bir adam, bir girgin, pelivan, Levitan sesli biz ona deeriz jurnalistlär arasında. Pek sevmeerlär, açan söleerlär. Ama yok, şindi ölä dä benzerlär. Ama ses vardı, ne demää vardı. Saa olunuz taa bir kerä, Vitaliy Anatolyeviç. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda bulundu maestro inarta, Gagauziyanın anılmış resimcisi, türkücüsü, kompozitoru, üüredicisi Vitaliy Manjul. Hepsinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.